Shoutout Orgino. Shoutout Sulisuloy. Saan mo na school, ma'am? Ah, okay. Good luck. Saan mo na school, sir? Saan mo na school? Barangay Luinam. Ah, barangay mo? Saan ba barangay ni nga kuan or or by school? Organization siya. Ah, sige. Good luck sa inyo ah. So barangay Luinab, no? So mas lang mga barangay Luinab. So atong dibuton gani ko sa ni mga participant ato din Carlo Mintras, mingaw pa siya. 6:30 na siya. So mingaw pa jud dyan. Oh yeah. Luinab mo? Ah, well, Luinab, no? Okay, good luck ah. So diani po na side, I don't know sa na school din nag-aawat pa ipanggutom pa rin sila jud. Unsa mo na kuan? Barangay or Horizon organization na siya? School. Horizon na dapita. Ah, Ubaldo, no? Okay. So Horizon na school from Barangay Ubaldo is na guys. Ay, shout out. Horizon, no? Ubaldo. Good luck. So anyway, makita ninyo tanan ng mga participant yan sa ato ang Iyaw-Ilaw. And of course, ayaw kalimti pag-visit sa atong mga village na ato dito. Next time na po na video nato na siya ato ng last sorry nato ng mga village nato din ano. Yeah. So anyway, today na siya and stay tuned sa atong vlog. So mo ni una nato na contestant. Dayon maoning ikaduha. Siyempre ang atong mga judges na mga gwapo ug mga gwapa. The City Information Officer of Iligan City, the overall chairman sa Kasadya Street Dancing. Grabe senyorita, sabi ko, malita, merong masayaw, paligwa na kayo, huwag na masaya. Kalabiba, makalula kong mata, hindi ko maligala, pero masaya nga tuma. Sige na, baby, ako kulang, ganado para maganda. Ibon na to pasustero, magkaagha. Dance on the floor, na nabababa. Sexy lady, can you turn off? Sige na, baby, hindi na ba, body boss, sige na, baby. Sige na, baby.
Sir Lauren. At this point, I would like to request Ma'am Mandela Alemania to announce the winners. Okay, who's your back? I'll be announcing the second runner-up. The second runner-up goes to Bell The second runner-up will receive 15,000 pesos. And of course, a trophy. First runner-up goes to Lycia! Alright, so before we announce the grand champion, for those who just Alright, so the winner or the grand champion will receive 100,000 pesos and of course a trophy. Or a trophy.